J'ai pas envie d'apprendre un jour à ta fille que son père a été assassiné. Que peut-on faire pour sauver une vie ? Trouver de l'argent dans un temps limité. Pousse-toi ! Assieds-toi ! La ferme ! Écoute-moi bien. Ma fille, elle est en danger. Donc tu vas me donner cet argent. Old pirate, yes, they're all by. So like to the Police, on bouge plus. Restez où vous êtes. Vous êtes en état d'arrestation. Minutes after they took I from the bottomless sea. But my hand was made strong by the hand of the Almighty. We forward in this generation triumphantly. They want you here to see. Ferme ta gueule ! Elle a quel âge, ta mère ?